sihamba nombulelo omkhulu kakhulu samkelwe apha. Ngithemba ngohlobo sidityaniswe ngalo ngabaphansi uThixo akho umuntu uzongena phakathi kwethu, abantwana akho umuntu uzongena phakathi kwabo abacithi. Ngaloo mazwi ndiyabulela. Silapha sasanje phakathi kwezifemeli ezimbini, family yakwa-Oliphant, family yakwa-Kholoza, family yamantakwenda nefamily yoMaduna. Ayithe into uThixo wena wayizalisekisa ngoba kukho izwi elithi abadibene ngawe bemanywe nguwe bamanyiwe ngonaphakade. Naba bantu bakho Thixo wethu nalilanga Thixo namandla banika amandla khona ukuze neyiphini into ezawuthi sihlale siyigcobela Thixo wethu ingasonzakalisi.